Szczęść Boże wszystkim, co to dzisiaj oglądają. Witam Was, moi roztomili. Tak troszkę, nie jak ostatnio miałem w modzie o sprawach Śląska gadać, ale to też nawiąże do śląskich problemów. Jest dyskurs w Rzeczypospolitej Polskiej, srogi dyskurs na temat nauczania w szkole. Co się powinno uczyć w szkole, czego się nie powinno uczyć w szkole, co ma być zabronione do uczenia się w szkole, co ma być nakazane do uczenia się w szkole, jak szkoła ma wychowywać przyszłe pokolenia. Ja wam powiem coś takiego. Moje dzieci udało się wykształcić mi na najwyższym poziomie, jakie oni dali rada. I powiem tak, życzyłbym każdemu, co to ogląda i ma wzorce wykształcenia swoich bajtli, co by mi się też tak udało. Ale żeby się tak udało jak największej ilości ludzi w tym kraju, bez względu na to, czy są Polakami, Niemcami, Ślązakami, Czechami, Ukraińcami czy kimś innym, to cały system nauczania w tym kraju trzeba by zmienić. Przede wszystkim wszystkie szkoły musiałyby się stać prywatne, a to, że fatry dostaliby od państwa taki specjalny bon do kształcenia swoich bajtli, wynikałby z tego, że na każdego bajtla przypada tyle to a tyle pieniędzy na rok szkolny wedle wieku i tej wielkości bon oświatowy dostałby fater czy muter, zależy kto jest głową danej familii, po to, żeby mogli posłać swoje dzieci do szkoły. No i byłoby proste. Chciałby ktoś być, żeby w jego szkole jego dzieci były religijne z punktu widzenia religii ewangelickiej, katolickiej, żydowskiej, muzułmańskiej, prawosławnej, to by posłał do takiej szkoły, kaj tak by wychowywali jego dzieci. Czy muzułmańskim, bo mamy też muzułmanów w Polsce. A nie wiem, czy ich wiadomo, ale chyba ja. Ale teraz jest jeszcze jedna rzecz. I byłyby szkoły, w których nie byłoby żadnej religii. I to fatry by decydowali, do jakiej szkoły, jakiej szkoły by chcieli posłać swojego bajtla. Z drugiej strony, te szkoły, które by kiepsko uczyły, miały kiepskich rektorów, padłyby, bo żaden rozsądny by nie chciał do Hilwki swoich bajtli posłać. No każdy by chciał, co by jego dzieci się wykształciły, no tak myślę, bo może są takie szrobonie, że nie chcą, żeby ich dzieci się wykształciły proporcjonalnie do swoich oczywiście możliwości, bo nie każdy musi być ćwierć inteligentem. Wiecie, co to jest ćwierć inteligent? Taki jeden profesor polski padał, ale tak, on zdaje się nie żyje, ten profesor. Ćwierć inteligent to jest każdy ten, którego formalne wykształcenie jest wyższe od potencjału intelektualnego. Ale godujemy my, że chcemy nasze bajtle wykształcić zgodnie z ich potencjałem intelektualnym. To ino to mogłoby doprowadzić do takiego czegoś, że bajtel by się uczył w Vorschule, czy tam potem na uniwersytecie, czy na akademii, ale by się uczył na tej zasadzie, że szkoła wyższa niż Vorschule przyjmowałaby na zasadzie egzaminu, no i zapłacenia czesnego. Część czesnego mogłaby być płacona
przez bon, a część mogłaby być dopłacana przez familię. A najprawdopodobniej to by się skończyło tym, że najlepsze szkoły przyjmowałyby das bajtli, a potem i studentów wedle takich zasad, jak to robią najlepsze uczelnie na świecie. Ja miał kiedyś przyjemność parę lat nazad być w takiej jednej uczelni, w której są przyjmowane studenty i studentki wedle potencjału intelektualnego i wedle tego, co umią, a nie wedle tego, wiele fatry dadzą pieniędzy. Czesne tam jest pieronem wielkie, ale te czesne płacą jakieś 10-15% studentów, a reszta ma dofinansowanie ze strony uczelni w rozmaitym grancie. Jak jest familią dość zabrano, to muszą wszystko zapłacić. Jak jest trochę mniej zabrano, to uczelnia zmniejsza. I zmniejsza do tego punktu, że jak to jest student czy studentka biedno, a to sprawdzają, mają zgoda, bo żeby tam studiować, trzeba dać zgoda na to, żeby cię prześwietliła taki wywiad uczelniany, to uczelnia zapłaci wszystko, plus jeszcze do Taschengeld takiemu studentowi. I powiem wam, że nie zbankrocili na tym, mimo że już tak prawie 100 lat ponad funkcjonują. A jak nie wierzycie, to se wleźcie na internet i tam na pewno znajdziecie, jak funkcjonują te najlepsze uniwersytety, a ja gadam o Uniwersytecie Princeton w stanie New Jersey i to jest uniwersytet, którego budżet roczny w 2019 roku był 17 miliardów dolarów. Uniwersytet, który się sam finansuje i uniwersytet, który wypuszcza najlepszych naukowców. Jest to jeden z 10 najlepszych uniwersytetów na całym Belcie. Jak my by zmienili system taki, że nie byłoby ministra oświaty, nie byłoby nawet przymusu kształcenia, bo niekiedy to się niepotrzebnie przymusza do kształcenia, bo dzieci się mają chcieć uczyć, a dzieci chcą się uczyć. I no niekiedy rektory odbierają im ta chęć i trzeba zmienić całkiem system myślenia. Można nie tak jednym cięciem, bo to zawsze jest ciężkie, ale poleku ku temu kierunkowi my powinni jako obywatele tego kraju dążyć. Wtedy nie byłoby problemu z nauczaniem prawdziwej historii. Nie trzeba by było robić jakieś ekstra wykłady, że to co w tych polskich szkołach uczą, to nie do końca jest prawda, a w większości to jest same cygaństwo. Jak idzie o historię, to najwięcej cygaństwa, no bo w matematyce się nie da ocyganić, 2 plus 2 jest 4, w fizyce, chemii też się nie da ocyganić, w językach jak się uczy to też nie. Aha, jeszcze a propos, jedna rzecz. Nie byłoby problemu z nauczaniem języka niemieckiego czy śląskiego, bo to fatry by decydowali, czego w tych szkołach uczą. No to by było na tyle i jak zawsze powiem wam, puszczę wam tutaj ta melodyjka, ta pieśniczka, właśnie tam na nią, odbierajcie, puśćcie się ją od czasu do czasu, żeby ona fungowała w internecie jak najbardziej. Możecie też napisać uwagi o nim.
I tam też jest o kształceniu. Nie? Hanys nie bierze. Słyszycie? No i to by było na tyle. Trzymajcie się, do jutra z pobudźkiem.